Mbekanyamushumo ya ṋamusi ya Phalaphala FM na Munghana Lonene FM dzine dza khou hasha dzo ṱanganelana i amba zwinzhi nga maanḓesa kha zwiṱitshi hezwinoni zwivhili. Zwo tou ralo na kha vhathetshelesi, nga maanḓesa ro lavhelesa uri luambo lwa Tshivenḓa na luambo lwa Xitsonga ndi tshithu tshithihi. Hezwi ri khou hasha nga tshashu riṋe vhaṋe, hu na zwiṅwe zwithu zwine ra vha ri sa koni u zwi ḓivha nga kha dziṅwe tshaka, nga maanḓa ro sedza Xitsonga kha vunḓu ḽa Limpopo, ngauri ri na Xitsonga na Tshipedi. Zwino ri tshi ita tshi ṱangana ngo rali zwi ita uri ri ṱuṱuwedze vhuthihi. Ro vha ri tshi to ya nga u sielisana kha tshiṱitshi tshithihi kana fhethu huthihi, na studio zwa zwi tshiya tshi tshithihi. Musi hu tshi bva wa Muvenḓa hu ḓo dzhena wa Mutsonga, nga u ralo. Zwino ha ri pfa i ḓivha zwakale heyi ine ya takadza nga maanḓa ri tshi khou itela vhathetshelesi vhashu, ngauri zwi konḓa nga maanḓa uri u tou wana muthetshelesi ane a ri nṋe ndi thetshelesa Phalaphala FM fhedzi. Kanzhi vhathetshelesi vho wana vha tshi ri ndi thetshelesa Phalaphala FM na Munghana Lonene FM. Matimu ya humelela ka siku ra namuntlha laha hi tlangela malembe ya 53, leswi swi va swi endla leswaku munhu a twa tinyungubyisa kwa swa ku ri a va ri xiphemu xa ku va ka ku tlangeriwa malembe lamawani hlamarisa swonghasi swinene ngopfu, lero ku vona ku tirhisana xikarhi ka switichi leswimbirhi i matimu man'wana futhi leswi nga ta famba eka matimu ya vutomi bya mina bya vuhaxi bya radio. Holobye wa ndzawulo ya mabindzu ya mfumo nhlangano wa Section 27 wu bumabumela leswaku 12 wa vavabyi van'wana va lovile ku tatisa eka nhlayo le kusunguleni loko a vula. No, use this 5 minutes. I'm gonna start with the game. Bandirani. Ndi nṋe Nyambeni Munyamela, ndi bva Mudzidzidzi. Ṋamusi ndi khou pfa ndo takala nga maanḓa musi Phalaphala FM yo ṱanganelana na Munghana Lonene. Zwi sumbedza uri Vatsonga vha hashu Vhavenḓa ro farana ri vha. DJ Terry the Big Dog. Evo! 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 Yo! Yo! Takali wanga maanḓa ṋamusi ndi ḓuvha ḽa vhuḓi nga maanḓa, ḓivha zwakale khou itea musi ri afha kha khatsho mbili dzo ṱanganaho ya vha nthihi. Yo! Evo! Akwa! DJ Brian. Evo! Janty Biner. Sydney Muzwala. Ines Karkar, the Bolton na Rent Road. A Boysons Reserve kuna Klwela Lukuri Crown Wood Karkar Northern. Evo tabuya ziyabuya. Ndi yone nga maanḓa kunjani mngani wa mina Muzwala? Hi vhanwe mfo. Ri rothe mani muhema vuteri. Ri rothe mani. The tech is playing the MLFM jingle. Then Ola Amar. Yeah. When she's done, we are Xitsonga. Yeah. Then we play another jingle. Yes, then we get to our Harapa. Okay. Then we go to sports. Okay. Brian, Ron dela na zwifhiwa. Ron dela na mpho. Janty Biner ini Brian ri koni wane ri koni pa ri kumupa mini Brian. 10:26 is Kukuza, 32 Bushbuck Ridge, 26 Secunda, you are 26, right? Kaskele without Limpopo province, Lebanon Plugwani 30, Kase Parabara 34, Zanin 30, Musina 34, Le Paralega 33, Kaske Mkopani 31, Chiramba na Mutare. Ya 2011 le Ergola 200. Sia, ndi musi vho Phalaphala FM Munghana Lonene FM na musina rotakala we rotakala rotakaliwa rotakala mavana. Dr. Thomas Chauke Rosa. Rosa was I win. Ukufuna luimbo lwa Mtendasi. Okay. Ufi Khethani. Yeah. Credit card Maluleke. Uri ro livhuwa luimbo. Yeah. Credit card Maluleke. Afrika Dzonga kunyika tlhoko makata mahongo khalanga. Phaphama. Mugudisi wa Ajax Cape Town vho Mission Etugrala vha ri u kona u wana poindi 3 kha mutambo wa madekwe zwi ḓo ṋea vhatambi vhavho mafulufulu. Chelsea nyumisiwa a Stamford Bridge. Mbalombalo dzori mutambo tshi swika magumoni dza vha dzi tshi khou sumbedzisa zwori thimu ya Orlando Pirates ndi yone ye ya tamba khwine naho yo kundiwa. Zwikoro zwa the Urban Warriors zwo koriwa nga Musa Libusa, zwivhili zwo koriwa nga Yannick Jacques. Zwi sia zwa zwino. So obviously psychologically last couple of months we always twice also went up and then lost. Tigoli tinharhu eka tanda le a Stamford Bridge. Manchester City leswi hinkwaswo swi kavanyetanga eka ndlela ya vona ya ku va va tirha kahle eka mitlangu ya ligi laha se va fambaka mahlweni hi 15 ra mukutlunya endzhaku ka loko va ta va hlule tigoli tinharhu eka tanda eka xipano xa le England. Xipano xa yona Arsenal lexo xi nga tatisela hi mali leyiwani loko xi tiyisisa. Supposed to be there. No, it's joined. Those people who educated and from people who think they have information. My baby, uko chama. Hapa you are beautiful, my darling. Baby, you are so fine. Zwi a vhavha ngauri ndi hoyu munna o vha nga luisimane ro ndi pioneer. Ro lavhelesa uri reggae yawe yo vha i sa fani na dziṅwe dzine ra dzi pfha South Africa, ngauri reggae ya German Tshiganja yo vha i fusion ya muzika wa ndavuko ya Tshivenḓa, vho madindilikwane ndi malende. Musi ri tshi amba ndo soko vhifha thilingu ngala ndi malende, zwi tshi khou fusiwa kha muzika wa reggae une na wone wo vha u siho fhano Afrika Tshipembe until German Tshiganja tshi vha hone, ngauri u imba zwine zwa vhidzwa pfhi Roots in a Dance Hall. Ndi muzika wa vho Yellow Man, vho Billy Bayo, vho Trinity na vhaṅwe. So u ṱuwa hawe zwi khou amba u xeletshelwa zwihulu nga maanḓa kha muzika wa reggae, ngori zwi amba uri a tsha ḓo dovha hafhu ra vha nayo Roots in the Dance Hall ine ya vha i khou imbiwa nga Tshivenḓa, a ri tsha ḓo vha nayo fusion ya malende, tshigombela na mini kha muzika wa reggae. So u ṱuwa ha German Tshiganja ndi u xeletshelwa zwihulu kha mbekanyamushumo yone ine, kha ḽimbekanyamushumo, ndi u xeletshelwa zwihulu kha vhathetshelesi, ndi u xeletshelwa zwihulu kha nḓowetshumo ya muzika kha ḽa Afrika Tshipembe. Greetings in the name of His Imperial Majesty Selassie the First, the ever-saving, the ever-guiding, the ever-loving, the ever-sure Jah Rastafari. His foundation is in a holy Mount Zion, the Mutindo wa reggae, not the bingeras, ndikapara. Greetings, greetings, greetings in the name of His Imperial Majesty Selassie the First, the ever-saving, the ever-guiding, the ever-protective, the ever-educating, the ever-loving Jah Rastafari, his foundation. Thetshelesi ndi ḽibekanyamushumo nṋe na vhone ndi musi ri khou takutshedza zwino i mugivhela vha tshi zwi ḓivha uri ya vhuya ya ita awara ya 12 ndi yone yo takutshedza the Tab Wise nga ene test ndi mutsindo wa reggae na the Bingeras ka Phalaphala.